MCA wa wodi ya Nũũ, Judith Wanza, nĩwaumya mwolooto wa kũvetangwa kwa ndĩthya ya ngamĩle ila syĩ kĩsionĩ kya Kamũlũyũnĩ wodinĩ, na ila syũwetwa ta syanangĩte malĩu ma ene nthĩ mĩũndanĩ. Wanza ĩngĩ nũkũweta ngamĩle ii ta syũwetwa ta ikomelile mĩũndanĩ kwa mwene nthĩ ũmwe, na vala mwene nthĩ ũkũweta kwĩthĩwa kwa ngamĩle ii kĩsionĩ kĩĩ ta kũtonya kũlua nduuthĩ kumana na ngusanĩsyo sya ndĩthya na kĩw'ũ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kĩĩ, na vala ndĩthya ya ngamĩle ĩkũwetwa ta ĩkomelie mũũndanĩ wa mũtumĩa ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kya Kamũlũyũnĩ, MCA ũũ wa Nũũ nũkũweta ene nthĩ ta manoetwe nĩ ngamĩla kwĩthwa syĩthĩĩtwe syũmaĩa malĩu mĩũndanĩ yoo. Nyie nasya andũ ma Nũũ nĩtũnoie nĩ ngamĩla. And I think nenda report ĩno ĩvikie County Commissioner, ĩvikie DCC wa Mwingi East, na ĩvikie ACC Nũũ, na OCS Nũũ. Andũ ma Nũũ twasya tũikwenda ngamĩla. Na wetha ve andũ amwe me serikalini nusu, nataka nielewe, nũndũ vaa ve Mũsomali ũla ũkũsumbũa andũ ũkwĩtwa Ismail. Na akũlw'a aasya, "Mbele iko sawa." Na atembea akuĩte pistol. Andũ maitũ mekua pistol, andũ maitũ makuaa ũta. Na ti aĩ Mũkamba ndesĩ kwĩtetea, Mũkamba nĩwĩsĩ kwĩtetea. It's only that, nũndũ ithyĩ nĩtweekĩie ahadi na PS wa Interior. Nĩtwaneenanisye na mũnene wa Interior, Bwana Omolo Raymond, na atwĩa kabla tũtaneenea kĩndũ kĩngĩ, ngamĩla nĩsyambe kũsyoka Tana River. Mũũnda wakwa nĩvandaa ndengũ, na ngũvanda kĩndũ kĩtwa nzũũ, na ngũvanda nzoko. Ve kĩndũ kyumĩtwe mũũndanĩ, lĩu ũsu w'onthe ngamĩla kyĩe na kyananga vyũ. Yu kwoou kĩla ndonya ũkũlya, nendaa kwamba kwĩwa lĩu wakwa w'onthe. Wanza nũkũweta mwamũlo wa ngamĩle ii kũvetangwa kauntinĩ ya Kitui ta waumiswe kuma kwĩ mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe katĩ wa ndongoi sya kaunti ĩĩ ya Kitui, vala MCA ũkũweta ndeto ii ta itaaĩkĩwa mananĩ. Ithyĩ twetelela mwĩao ũsu na tweewa mĩvaka no ũla ũndũ yeekĩiwe since colonial time. Nenda kũmanya ngamĩla ila ingĩ siũtũngwa ĩtheo ĩ, ngamĩla sya Nũũ syĩka ata, ngamĩla syĩka ata Nũũ? Kya Ismail. Yes. Kya Ismail, na nĩw'o asya nĩ untouchable. Andũ ma Nũũ nĩmũkũlya Ismail ĩ, eka ata Nũũ? Nĩmũ kabla kesho ijafika, ngamĩla zote ziondoke na ziteremke. Ndio. Na wethe tinye mheshimiwa wa Nũũ nĩngũtavw'a. Nũndũ ndikwenda andũ makwa maũsumbũa. Nĩ kĩsio kĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta vala ĩngĩ ene nthĩ makũnie ripoti ya kwĩthĩwa kwĩna nzou kĩsionĩ kĩĩ, na vala meũweta mathĩna aa makwongelany'a na mbua kuua nini ta mamavinyĩĩte kavaso. Nzou nĩsyaĩe vava, nĩw'o tũswitwa twetelelwe tũneneve. Ithyĩ twĩkwatya wĩva? Oyu nĩw'o kwĩ na thĩna wa mbua, mbua ĩnauie nini, na andũ manang'ang'ana na mĩũnda yoo. Ũkw'o vai mũndũ ũvandaa mũũnda wake nĩ kenda oke aĩthĩsw'e aĩvwe. Ona wakethele vemwe nĩyo yaku. Kwa nini wewe unataka, na yeye kumbe aĩvaa andũ silingi 10,000? Serikali nataka niambiwe. Kwa atite mũũnda wona wana 10,000. Wana 10,000. Na nũndũ nũũ tũtema serikali ila twasakũie. Soma, nĩna twana twĩ sukulu. Ve kala ke grade 8, na ve tũngĩ, na ve kana ka mũkũa nĩsomethasya ke university. Na yu nyie ndina kĩndũ, ona nĩetĩtwe 50,000 nĩtwaa sukulu, ona ndina kĩndũ, na ndyĩsĩ vala kĩkuma. Kwoou nĩkũlya serikali, ethĩwa nĩvatonyeka, kĩndũ kya mbee, yũke nĩvwe. Nĩ vala yu kũlũma kwĩ serikali ya katĩ ĩvetange ngamĩle ii mbee wa ene nthĩ matanaivetanga. Nũũ nasya ngamĩla nĩsyume. Na nĩngwenda bwana Kobia, chairman wa NCCIC, naĩ ovisinĩ waku twĩ na Governor Malombe, na twĩ na County Commissioner wa Kitui, na wasya nũkwenda mũuo andũ ma Tana River na ma Kitui. Nĩngwenda ũmanya suo nyie nĩnũmĩsye, nĩ mũuo mwaũ ũkwendekana mũndũ ũtinda kwaku na ũkomya ngamĩla mũũndanĩ, na ithyĩ twĩkĩlaa mũvaka tũtheete kwoo. Na nini wanatafuta katika wodi ya Nũũ? Kuma vaa Kamũlũyũnĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingi ya katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.